tará bekkún ek zagat dol óiye. Toi yíanolla buli óre itará ki goittó sar, ki gorér, ki goríbo, iín báfedde eriya, itarar uore yíanolla buli óre de asé, European ola ókkol beca beci bot nozor, bora, bora nozor sar. Kiyá itará business baraibo de, tarattú business san, business mani itarattú roidot cúar de de ekkán business asé, ar maincóre de asé, udár de de ekkán business asé, cúd de de yián, endilla tendilla iín bade tarattú kiccú nai. Te tará maincór loi hoijja baza belaile tarattú cúd kone loibo, endilla eriya. Tóile yíanor uore zaiyóre itará beci chorcha ókkol gorédde ki en hoddé óile, sairgúa fañsgúa tagot ekku dóilla yíanottú kissú gorá forer. Te yíanor bade European samada ziba asé, Europor guñça samada raza ziba asé, íba Chainar president loi zaiyóre dol óiye, Chainar raza loiyóre, mani tor loi añí kissú ham goríbolla, át baraibolla sair. Mani tor loi kissú diya tuwa luwa suwa goríbolla sair, tui loi añí business goríbolla sair. Mani dóñk uba di diyóre chance ibá lo de. Honnúa di diyóre dóñk uba di chance ibá lo. Business goré diyóre de, etalla. Toi baki ehón aiyó itará business gorér kiyé, bout dhoilla gorér. Rohingya ókkolor halotor uore aiyó. Rohingya ókkolor halotor uore aiyónor beci zorurot asé. Buruke fáñci dibolla sar. Hare? Min Aung Hlaing uddá só fañs zonoré fáñci dibolla sar. Óile fáñci dibolla sar de yíanor mazé añára taré fáñci dile azadi faiyum né, yían tuáñra buzó né? শিশু সে লেকে মন বালা সকল ভাইয়ে জানে, এ মুকুত নারে মুকুত ফিরাই ফিরাই টানে। Singkoronsi re শিশু সে লে hoó, শিশু সে লে hoó de íba de asé gura fuaindóre শিশু hoó. Rohingya hotá to hoó শিশু mani. Sele yó hoó, sele hoó de cuñçare. Tíyanore ekka ikká loi za, ikká loi za diriyo. শিশু সে লেকে মন বালা সকল ভাইয়ে জানে, এ মুকুত নার মুকুত ফিরাই ফিরাই টানে। Iín añárar itihas ókkol, añárar itihas tuaile, añárar culture tuaile, iíne fúñti raká fore. Honne iín ehón hoidde, gaidde. Iín tare na, tuáñra zodi honikiye gan buli buziba saiyó, iín tare na ókkol. Añárar koumolla buli ore best point. But giyate nai, eddin ekka boi ore tuáñrare noile thani thuni ore dekáitam somoi mozin. Awal zao ehón, moiddé ham beci asé. Burukor president. Iba yó de mor kéyale de asé giyat dóil. De asé ARU dóil. Ebbar ói faille ar no lame. Zehéttola ta Buruk boinne, héttola ta president iba. Mor kéyale endilla mui báfa moddire honikiyottú buzar azar no gorom. Lekin mui zehéttola tui niki mohottopurno demak loiyóre, furafuri demak motte asé de héttola loiyóre koumor filor laimmá dekí de Burukor president iba. Ki ibá naki de asé dahati gorí loiyóre dóri roiyé hoi no fari. Itará Rohingyar azadilla fáñci dito saár de né, naki de asé Mogor azadilla, Bormar azadilla de asé fáñci dito saár de yián ot no fair. Dóro, ARU ttú masalan uggwá insaniyotor ham goríbolla manúic raikkiya, ziba Australiar mazé ki kalam hoilo, kalam ne ki nam ekkán eriya. Iba hoódde din ekkán hotá lamilo de, añí koumor loi mati ate asé de, ítalla mati de, tuáñra añáttu endilla sual no goijjó, ziyanor zoriya añí juab di no fari. Tui goru soraibálla táikkos, mor hotá ari, tui goru soraibálla táikkos. Añáre bana goru soraibálla raikkós de. Oinno hono ailla sóma haçibálla, sóiyor gila bandi dibálla, goru gú felaibálla no, ín sual añáre no goijjó en hoilé, yián boner né? Kiyá? Goru raillare fusár goríbo, ura goru gú felaiyór né, ura saf goijjór né, goru railla hoódde, de asé, goru mani uggwá januaror mesal didde eriya. Uggwá januar loiyóre milai didde eriya. Hono tuáñrar komitire januar hoóidde, hoóidde no, apke buzíle tuáñra endilla buzí faror. Tuáñrare Januar hoidde no, tuáñra